الأمير بسر النبي بسر الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب يسر ولا تعسر، رب تمم بالخير. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين، آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Kata qil. Itu qil itu bahasa Arab sebahagian ulama, maksudnya itu aja penjelasannya. Qil dikata orang, orangnya ulama jua, nanti sebahagian. Kada nang ijma artinya, kada. Makna wujud itu yaitu suatu yang lawan adam. Makna wujud, wujud itu ada, arti ada itu apa? Lawanan tiada. Itu maksudnya bujur aja. Kalau arti ada itu apa? Lawanan kadada, itu lah, lawanan nang kadada. Nah, ini semunyaan itu belawanan. Kadada nang kadada lawanannya, mana kita yang kada tahu. Nah, nang kada lawanannya, walam yakul lahu kufa. Yang muammal juga kufa. Walam yakul lahu kufwa. Maknanya sama aja, bujur, ya. Walam yakul lahu kuf'an. Bujur jua. Arti kufwa, kuf'an itu atau kufwan itu tidak ada kesamaannya, bandingannya. Allah aja. Mun kita, ya, orang lain bini bajian itu kawin, bini kawin tuha. Ya, kita nih kawin bareng kan bajian ya. Panderan. Duduk. Kalau aja orang tuan olah anu ini sepasang, artinya ada lawanannya, langit, bumi, surga, neraka, dunia, akhirat, kan sama lawanannya, bawah, atas, hulu, ilir, laut, darat, putih, hirang. Nah, malaikat lawanannya binatang, manusia, jin, bintang lawanannya rumput, matahari, bulan, ikam dan aku. Nah, itu misalnya apa dia? Senyum maka. Ikam pasangannya aku atau aku pasangannya ikam. Allah, Allah nang kadada pasangannya. Ya nang tadi ini walam yakul lahu kufuwan ahad tadi. Nah, kada padannya. Kada padannya, kada samanya ada. Ya, kayak ibarat urang main tinju, ulun tuh juga nonton urang main tinju di TV One rajin malam minggu, tinggi malam ya, Pak. Nang jadi baadu tuh inya sama bilang bapantaran, coba menang, nang ini kelas berat, di kelas ringan kan cuma balawan pang, sama lawan jagau, melawan piak, biar saya teh piaknya tuh melawan nih. Ya kalo? Nang jadinya bekelahi yang jago tuh inya. Anak mananding siapa nang lebih kuat, minta kah? Nah, jadi Tuhan kada pantarannya. Dan dia wajib lawan nih. Apa? Kada anu padanan kada. Kalau cari nang papadanan itu, ayo, abaya nang kampanye tadi mana? Ada si Saidi, inya katuju mani pemuda rupanya. Boynya di lapangan parak main anu sekolah nang itu nah, main bol, wan Saidi, dibawanya, tahu ban mana cabutan kah, nang iya kan. Bawa dua kita di seberang itu, buhan kita seberang mana. Setengah main aja, hanyar sudah 6-0, kada perlawanan seorang. Nah, rami lah nah itu ditonton, tahu sampai untungnya. Inya mah ngumpul urang, lalu inya adakan anu, dia kampanyenya, Saidi Mansur ngaran itu disebut kabarnya jua pang. Limbah itu inya sebelum itu bagi anu, bagi kupon, lu ada karena kulkas kah, ada kah? Iya, itu nanas. Nah, macam-macam. Karena ada sepeda ada jua, sepeda kanakan. Nah, cuma artinya nang main bol itu nang rajin balawan di mana tuh? Nang padannya Indonesia bisa lah mainan Brazil. Nang anu tuh juara di nang di nasional tuh ngarannya pemain nasional. Bisa lah Indonesia balawan lawan buhan itu di Asia aja gin sudah, oh, yang kada bisa nomor satu. Iya kalo? Nah, ngitu aja gin melawan urang kampung. Bah, ada kisahnya nol banar, inya 12. Nah, iya. Kita ini mesti ada padannya. Jadi nang mau bekalahi itu kan ada sepadanannya. Lamunnya nang kada padannya aja biarnya anu, nya baalah aja. Kenapa tempeleng abah nih jar. Ya ya, enggak dulu ya kita. Coba buat orang tua, ada genggam bah. Ya, gimana? Iya, orang madang kita. Ya, kalau aja. Ada genggam aja. Masang kita. Nya ada sepadanan. Mun anak kita, abah ini kan anak tempeleng ini ya, cucu ulun. Ya. Anaknya Halik mana? Nang suara sini. Sepak kaya ini jar. Kaya ada sepaknya. Jar ulun, batis nang halus ini pakailah jar. Jar ulun, nah, betanding lawan pagalan kai. Kada pagalan kai jar ulun nih. Inya jar, jar aliknya nih, bahaya takawan, higa-higa rumahnya nang tagana barinya, bikin pandiran. Hantam sepak jar. Hanya pas saja nang matiku, kita ini karena lingkungan atau pergaulan. Nah, pergaulan di daerah bukan situ jua. Abah ada besepak, kai ada besepak. Tapi kita melawan gila. Coba orang tua kayak kita nyepak aku asing tuh nya. Nyatanya aku nang kada nyaman nih kira saya. Nah, dan asing kan mungkin itu ucapnya kayak itu. Nah, itu artinya lah Allah ada padannya. Kita pasti ada padanannya. Nah, jadi padanan wujud tiada Tuhan kada ada, bisa kada ada gitu tuh. Ada selamanya. Ini di sini Tuhan ada nah. Ainama kuntum fasamma wajhullah. Di mana saja kamu berada, di sana ada zat Allah. Cuma kita kada melihat mata kita karena Tuhan sebenarnya kada jirim, kada berwarna. Untuk apa lagi kita perlu masuk pada sifat 20-nya? Nah, gitunya dulu. Ada jirim, arti jirim itu mengambil tempat yang kosong. Nang kada jirim hanya Allah, nang lain itu jirim ya semuanya, angin jirim, angin kada sana. Sudah aku misalkan semalam mencangkir tarang itu nah, banyu bersih tarang punya digaduh, tinggal makan itu tinggal nya ada angin dalam itu nya membuat pang banyu itu karena banyu jirim, angin jirim, kada kelihatan ada angin. Mun handak babuat banyu itu kada usah diangkat, dibalik di dalam jua, bok ya keluar angin dah. Bisi am langsung bah hulu lawan banyu, banyu masuk pulang. Nah, itu membuktikan jirim tu ya. Jadi angin pun jirim, Allah kada jirim. Kan angin aja kita kada melihat, apalagi Allah. Nah, Allah kena di surga. Mun kafir mana, orang kafir atau orang nang kada neraka kasihan kada bisa melihat Allah bulan salawat. Karena bila melihat Allah tu dia luar biasa nyamannya, nang nyaman-nyaman di surga tu kalah. Jadi kada lakun sampai lawan orang kena siksa, kembali kada merasa sakit inya. Nah. Mudahan aja kita gini lah, apa, melihat Tuhan di surga dan mudahan kita kena ketemu seberataan di sana lah. Karena kita kada mencari lagi, jadi sekali lagi menikmati di surga tu, ya ada orang sembahyang lagi pernah. Makanya kita perlu di sini jadi orang sembahyang. Sudahlah di sana kada usah sembahyang lagi. Kadang kada bapahala jua sembahyang di sana. Babacaan apa aja anu jemaah kada babaca, kada bapahala, gimana bahamal di sini. Nah, kalau di dunia, makinnya kaya aku ni nah, sudah sakit-sakitan aja. Nah, artinya tu, ya ibarat kartu kuning sudah parak menggulik. Sadar-sadar ya. Cuma ulun minta ya Tuhan, mati jangan bawa dosa, jangan bawa utang aja, nah itu aja dulu doakan. Jangan bawa dosa dan utang. Kasihan orang tinggalnya. Lawan kita itu jua, mesti memang bawa utang. Utang lawan manusia, utang lawan Tuhan tu, cuma dia tetap utang aja kita. Utang jasa nyatanya macam-macam ya Allah, kada bayaran. Nah, lawan adam artinya arti wujud. Maka makna tiga lawan yang di atas semalam itu satu jua, artinya sama aja ketiganya. Maka memulai segala ulama, mulai membicarakan di segala ulama akan sifat yang 20 itu dengan wujud mulaannya. Nah, ini harus kita paham-paham, kita harus, makanya biar kita sedikit baca lah, yang penting paham, kita paham, mudahan ingat aja, jadi itu nah, iya ilmu. Sifat Allah kada bedulu bedudi, semuanya qadim. Ya, kada zatnya aja kada. Tadi semua sifatnya kada bedulu bedudi. Lain kita nang baharu ini, makanya nggak pernah dulu kita ada. Maka wujud dulu lah. Nah, mawujud apa nah? Di Quran, sam'a wal basara wal fuada. Nah, itu wujud dulu kita. Hanyar mendengar, ya itu dulu mendengar kita lagi bayi itu, hanyar melihat, mbah mendengar melihat, lawas-lawas hanyar berpikir. akidah tadi. Asalnya nang lagi gin malihat mandangar tu nah, bamula lah, kira umur berapa bulan kah, kada tahu bulu bila lagi dia. Dan suara itu siapa nang basuara kada tahunya. Makanya katuju banar kakanak tu ya, siapa bisi anak atau cucu tu nah, rabahkan ja parak nang bawarna-warni tu, sangkanya ngitu nang basuara, maka ditawainya, dikurihinginya, dipandirinya, pandirikan anak apa, oko, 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 gitu lah. Inya maukui ngitu, oko tu apakah artinya? Ya dipasai inya apa? Urang paham aja. Artinya tu. Lamun ujar Amat ai, nang bahari kaluar manangis. Kasihan kita dipadahakan sugalaan apa yang cagar kita alami seumur dunia, seumur hidup kita. Mun ampun ikam hakun, panjang umur ikam, punya nyawa cagar ini, ini dapat musibah dan sebagainya, padahakan sudah. Kita susah atau kena apa, disakiti, di anu, diusir urang di masyarakat atau dicaci maki urang atau babini-bini nyawa cagarnya apa, melapis macam-macam, atau bini-bini nyawa bila balaki, laki nyawa dibawanya balapis atau dimadunya nyawa macam-macam lah, mati beranak dan sebagainya, penyakitnya macam-macam. Kita menyigai dengan bahasa kita lain baik itu ya manangis. Mau dan tidak mau bunyi kita, pendengar kita manangis pada lain. Jadi jar urang, kenapa inya jadi kena penyakit itu, inya hakun bujur jar urang jadi. Artinya inya dihakuninya bahari. Kita nah jadi ini nah, kan kita hakuni bahari. Belum inya kada hakun, kada mahakuninya, handap umurnya, mati bayi ja inya. Nah, jadi kita dasar kita jua mahakuni nang hidup kita begini-begini banar. Nah, jadi menjadi hakun kita jua hari dipadahakan, hakun hidup kah, hakun mati kah? Mun hidup itu pang rintangan ya kita nih. Nah, rintangan hidup kita, liku-likunya, kita hakun nih, iya nih jadi ada ini. Nah, jadi kita tinggal menjalani aja, sudah ada tulisannya jar urang itu lagi kita di dalam parut gitu, anu, di nang ditulis gitu, lagi nang 4 bulan ke atas tuh. Inya gin 4 bulan ke bawah, balum bentuk kita lagi, pas sudah 4 bulan ke atas kan parut mama kita aja kita bentuk nang manusia, batangan, babatis, bakapala. Jadi mun Tuhan kada sifat wujud pamulaan, kita ni wujud ada dulu kan lah, hanyar banyak kaluar mendangar, malihat, bapikir bisa. Ayo ini bapikir banar. Dasar disuruh kita pikir, bapikir nang baik. Nang ujar Tuhan, afala ta'qilun, afala yatadabbarun. Banyak bapikir tentang, maksudnya dipikirkan Tuhan tentang adanya Allah, tentang agama Islam dan Rasulullah, itu dipikir ini supaya 20. Jangan mikir duit aja. Duit pikirkan jua aja. Cuman nomor dua kan, itu nomor satunya tentang agama. Gitu lah. Karena ini manampati, manyamai, artinya asal bagi segala sifat yang lain. Pinanya nih, mun kita garang, dasar wujud dulu, mun Tuhan kada, taimbai semuanya, dan kada bapulaan, taimbainya pulang. Nah, sifat-sifat Allah. Sebab tiada sah kita sifatkan dengan segala sifat, melainkan apabila ada zatnya. Kan kada mungkin dipadahkan urang itu mandangar, zatnya aja kada ada, kada ada di mata kita. Jadi pandir dulu zat, wujud dari, nah, lalu sifat mendangar, melihat, dan kuasa dan sebagainya. Nah, lalu usaha. Mun dulu itu aja adanya kan rasa kada cocok bapander. Nah, baru ada tentang ada zatnya. Padahal itu hanya membagusakan banar aja. Makanya dinai pulang dipaling situ oleh ulama, sebutan ulama tu. Badahulu kudrat, itu menunjukkan dulu di anu, hanyar iradat. Mun kita kan bairadat dulu, bakandak, hanyar kawa. Tadi kan bakal ada hati handak kamari, lalu ikam manurunkan kendaraan kalau hanyar derajat teh kamari. Ini begitu jua. Ada iradat dulu aja kudratnya. Aku mintu jua udah di datang tu, aku nanya, aku sudah siap babaju tapi, nah, itu ada iradat, karena munnya kudratnya kadada, dikahandak, kada dikahandak itu kada jadi tulak kerja. Nah, ini ada urang di higa rumah tu, di nai tadi tu ada urang baca anu, manyari rumah, buncu dapur tu, bakilik pang. Manyari rumah baca anu, baca apa aja, Burdah. Nah, urang bagus nang kaya urang aja mah Burdah. Nah, atau batajak, aku rumahku tu batajak sih, Burdah tadi. Nah, jadi nyaru kaya apa jar aku, jar Manyalik, padahal kadada aja. Jar tu kada, mudahan insya Allah haja, kalau hujan arinya, kada jadi tulak kalo, periksa pulang. Mun padahkan kada kawa, jar Raden, musim hujan arinya kada tapangari, situ kada jua sudah padahkan kada kawa. Bisa-bisa waktu dari awal ni. Insya Allah, jika itunya hujan kada jadi saruan. Di rumah tu. Pamagrib ni urang mambaca anunya, burdah. Nah, mun Tuhan kada badahulu-badudi dari sifatnya lain kita. Nah, jadi situ menunjukkan kada badahulu-badudi, kenapa jadi badahulu kudrat jadi iradat? Maka aturannya mun kita aja iradat dulu aja kudrat. Bakandak dulu, handak babini itu batahun-tahun handak ai baji. Mun tulak ka di ulun haja dasar muncul gitu. Handak babini ni mana? Kada marap kuitan pang ulun babini. Nah, anu lah jadi jamaah nih. Bujuran jua jamaah dia. Kalau jamaah dia abah dada, abah mama ada ya. Aku semuanya, aku semuanya. Jadi kena nukar baju kaus. Nang tahanyar kena nyaman kesalin, baju nang kena babau masjid gitu. Atau bau apa kira? Bau, kan inya bang, ada urang bahari nyambat bau gardu. Nya gardu ada nang mambasuhi, menyerbeti kada, lagi ada bagardu, dia hilangan gardu sekolah. Beuh, jar urang bahari bau gardu. Gardu itu karena nakalnya ni, bah, kami di sini tujuh ya. Eh, babau. Jadi, nukar bahan, nukar baju kaus, anu, jemaah dia kena nukar tapih, sarung salin, nukar bagus, nukar kupiah, simpangi, tapi pakai nek, anu, nukar sandal, kan, nukar dikitan, kan kawin, ya, berapa bulan, bertahun-tahun sama ngumpulakan ini nah, kalau pina kawin kena nek. Kada bagus, mun baju kaus iwak taimanan, panganten lah urang gitu. Nah, ngaran seorang aja kada harap kuitan, duitnya seorang, makanannya seorang. Nah, kada harap kuitan. Laki-laki sejati kada jemaah dia, jangan handak bisa babini aja, mana duitnya nang memang, dah tanah pian sudah jual aja, nang lambar tuh aja. Itu menyakiti hati kuitan ngarannya, mun pian kada mau ulun tajun aja, coba cucuk bisa anak gitu. Nah, menurut aku kayak itu, Bang. Sampai ke makanannya di nih. Nah, jadi itu kan di kita ada iradat kalau ini sebenarnya alhamdulillah kabulkan Tuhan. Ini ulun untuk melajari nah, nang anu-anu nih lah, cuma kada banyak pada anu aja untuk iradat nih. Jadi aku tambahin babi, lawan bini itu pander. Kada nang sayang-sayang nitu pang. Mbahnya pander pang lah. Lawan bini tambayan nih. Malam pertama rasanya ucapkan jar kita, jar ulun kajian bujuran mungkin tak pian itu jua, tapi mungkin ada tuh nang lain tuh dulu. Ulun kita ucapkan syukur alhamdulillah kepada Allah, kita bersyukur kita Tuhan yang menjodohkan. Nah, itu ku poin ini ku ucap itu. Syukur dan alhamdulillah. Tuhan pun menjodohkan. Jadi, jangan lupa kita lawan Tuhan. Itu subuh buaya punang, batang mandiam, bagandeng, perlu cabur. Kada tahu kalau batang bintuhannya kayak apa turunnya, kada bahari kada listrik, bakal itu. Gandeng kita dari ini. Banaik kan gandeng lain, baru dulu sudah badia. Nah, turunnya pun gereja. Naik nang sudah pengalaman kedua, tahu sudah gugu-gugunya. Nah, bujur, kira ada orang alhamdulillah, apapun, nah, ini bukan diberkati Allah, kita bersyukur. Nah, itu kisah sifat Allah kada seperti kita lah, kada ada badulu-badudi taimbai dan kada permulaan taimbainya. Yang lain, sebab tiada sah kita sifatkan dengan segala sifat yang lain, dengan kudrat, iradat, ganal, ilmu, hayat kala, melainkan apabila ada zatnya itu maujud. Nah, artinya ada, dan adanya Allah kada bertempat, kada permulaan, kada berwaktu. Maujud. Dahulu, badahulu artinya pada sifat yang lain mun kita lah. Karena inilah sebab didahulukan dia si wujud tadi daripada sifat yang lainnya. Padahal kan sifat Allah kada badahulu-dahulu. Maka telah mupakatlah, akur artinya mupakat, segala agama mukmin, mukminnya dan kafirnya. Jadi urang baiman, urang kafir sama madahkan wujud itu ada. Nah, wujud Tuhan tadi, cuma Tuhan itu seharusnya boleh lain anu dina Tuhannya buhan Kristen, Allah jua lah. Yahudi, Allah jua. Lawan Yahuda kan, Tuhannya Buddha. Cuma orang ada madahkan dina Tuhannya Buddha, biar sambatannya lainnya, maksudnya yang itu jua. Itu jua orangnya. Ngarannya aja lain, kaya bahasa Buddha, kaya Hindu kah? Yang itu jua, ya Allah jua. Cuma nah inya kada mengenal sifat-sifat Allahnya, lalu misalnya padahkan dia datang atau ada di langit. Allah, padahkan dia Tuhan ada di langit. Tuhan, padahal ada di langit itu makhluk ngarannya. Nah, cuma mun madahkan ada Tuhan itu berataan agama, itu maksudnya orang kafir atau orang Islam kan. Atas ada wajib wujud Allah yang menjadikan segala alam, tu alam ada ilmu lah. Nang maadakan alam ni Allah. Inya mintu jua tu mungkin pendapat urang kafir nang lain pada Tuhannya Allah ni, padahal ya Allah yang maksudnya lah Hindu tadi yang Widya, Widi apa? Widi Wasa kah ya? Yang Widi Wasa gitu lah. Ya Tuhannya nang lain tu, nang Brahma, apa lagi? Yang tiga tu, Trimurti. Trimurti, Siwa. Siwa, Brahma, apa lagi? Ingat lagi nih. Nah, cuma itu Tuhan nang di nomor dua aja, Pak Ji. Kita kalau masih malaikat aja. Lalu nang nomor satunya yang Widi Wasa tadi itu. Itu nang yang kita Allah kan itu ngitnya. Nah, coba kita kada umpat tuh jaga ngitnya bener gitu. Patung itu inya kada nyambah patung, Bang. Inya membayangkan supaya lebih dekat dengan Tuhan, tapi Tuhan kada memberiakan. Nah, ya orang bahapal. Bukannya patungnya sambahnya, cuma nang kada belajar dasar patung itu ya disambahnya. Itu nang dalamnya ya kita nah melihat gambar guru, nah gambar guru, gambar guru ija, kita kan tahu itu gambar, cuma kita ingat wan sidin nang banaran. Nah, itu dah nang beilmunya nang tentang patung tadi. Kada nyambah itunya jua, ya, supaya lebih dekat hati lawan asal ampun urangnya. Dan tiada lah di segala orang kafir itu syak, ragu-ragu kada tentang adanya Tuhannya, akan wujud Allah. Dengan dalil firman Allah Ta'ala, "Wala in sa'altahum," itu ta bacanya. "Wala in sa'altahum man," itu man kada min. Makanya itu bisa macam-macam bacanya lah. Jam ada man, min, munna. Bisa min, bisa man, bisa manna. Munna, ya bisa. Nang bujur ni man khalaqas samawati wal ard la yaqulunna Allah. Menurut aku makna ini tuh, dan jika ditanya orang akan mereka itu, dan jika engkau tanya akan mereka itu, siapa yang menjadikan segala langit dan bumi? La yaqulanna, niscaya mangata mereka itu, Allahu, Allah jua nyambat. Nah, Allah jua, biar orang kafir itu jua. Asa jua orang kafir nang tahu jua di Allah. Lah. Lamun inya nang kada Allah nyambat nang yang tadi, yang Widi Wasa tadi, tapi ini maksudnya itu dia nang satu itu kita. Dan jika kamu tanyakan mereka itu, yang mana nang di sini lah, yang kafir, siapa yang menjadikan tujuh patala langit dan bumi? Tujuh patala itu tujuh lapis maksudnya lah, dan bumi artinya tujuh juga. Sungguhnya berkata mereka itu Allah, jadinya. Nah, sama aja. Nah, Allah. Oke, salahnya di bidang lain, nya dia kena Allah beranak, babini, basamayam di aras, jadinya. Ya Allah, jadinya ada di aras itu. Jangan orang kafir ini, orang Islam jadi nang lain macam kita, Tuhan ada di aras ini. Ya Allah. Nya dalilnya summastawa alal aras. Itu pang. Itu orang tahu ya Allah. Jadi, mun kada batakwil kita kan kada bujur. Nah, banyak aja nang harus ditakwilkan, bahkan wajib banyak. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kullu mauludin." Ini nang jadi baca orang ini tentang anak ini lah. "Kullu mauludin," jar Nabi nih, "yuladu alal fitrah hatta ya'raba an lisanihi fa abawahu yahudanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi." Rawahu Tabrani fil Aswad bin Sari. Tiap-tiap anak diperanakan di atas atau atas agamamu, agama Mula-mula artinya kejadiannya itu agama Islam. Hingga menyatakan daripada lidahnya, artinya tergantung lingkungan tadi, nang jarku cucu tadi. Nah, lingkungan. Atau apalagi uma bapanya. Jadi menurut sini dina, urang kafir pun inya lahirnya menurut Islam. Anak urang kafir nih dia, cuma karena umanya urang Yahudi, umanya urang Kristen, umanya urang Majusi dan agama lain. Karena itu nang dipandir abahnya umanya ini. Jadi umpat situnya, apalagi dasar disuruh kita ke gereja tuh ya, kita ke pura itu ya, kita ke kuil. Nah, pada lantaran umanya. Nah, jadi pada dasarnya karena anak itu Islam sebenarnya dari lahirnya gitu. Nah, hingga menyatakan daripada lidahnya, maka dua ibu bapanya itu, dua ibu bapanya membawa akan dia ke Yahudi, bisa tergantung orang tuanya, atau ke Nasrani, Nasrani itu Kristen aja, atau ke Majusi. Jadi sekitar Makkah Madinah itu bahari bakalah agama lain pada Islam, lain pada Yahudi, Majusi, Kristen kan ada waktu itu di situ. Kristen, Kristen itu di daerah timur aja asalnya dina. Kristen itu asalnya adalah orang Protestan, agama yang lawas itu dipecah menjadi dua. Jadi agama yang Ortodok itu kan yang Yahudi, pecahnya jadi dua, jadi Kristen, kan Protestan kan. Protestan, protes. Iya. Terhadap agama lama. Jadi mun di kitab-kitab sejarah Nabi kan ada Kristen, Majusi ya. Majusi itu sebenarnya api bagi dia. Ini nyembah api. Api itu ya dianggapnya apa, bisa membahayakan. Jadi bila disembah kan membahayakan, iya kan membakar nih, ada kebakaran. Nah, sapi boleh Indian nyembah hari ketemukan bata tambai misalnya muyak, tai sapi, sapinya kemuyakan, harus baik. Dibiarkan Tuhan jua. Nah, maka dituhanakannya. Nah, ini kan kita batauhid kada, semua obat kada obat membaikakannya. Bahkan apa, hanya Allah. Ini ja vaksin, kan vaksin Covid nih ada bunyinya di Jawa, dimakan itu orangnya malah lumpuh. Kan asalnya sejarah kayak kita ini kalau lumpuh, hanya kehendak Tuhan. Cuma ya dibanding orang kena dimakannya 10, 10 kada baik, bagus, satu anu, anu lumpuh tadi, iya berarti baru baik karena bikin percobaan. Itu pulang supaya kita mengetahui bahwa obat itu kada 100% membaikakan, ya Allah ya Allah, tapi kan ke situ. Biar obat macam-macam, mungkin orang baik bisa aja kita kada. Nah, riwayat Tabrani, jadi kita hati-hati anak cucu tadi lah, tergantung kita. Nah, apalagi di zaman akhir ini, kita nyekolahkan anak hati-hati, bakal dia kalau pina salah sekolahnya, sekolah di Jawa aja, sekolah tak ke mana, biar di Jawa, sekolah di Martapura, di Martapura di mana sekolahnya, biar di Martapura jua. Nang kurang jauh nih pada Martapura. Anak sekolah di Martapura aja. Orang terkenal saya sekolah di Martapura Darussalam. Nyaro di mana sekolahnya? Lain nih, balik ke kampung beda. Nah, jadi kita kada orang-orang mungkin kan kenal. Dulu Haji apa dulu kah? Nang bos anu mana? Pasir. Man, orang Pesengan. Nyekolahkan sikung anak sekolah Darussalam, ading, nang kakak sekolah ke Jawa, sekali sekolahnya di Jawa ke nang kada beterakin tuh, mana? Muhammadiyah. Muhammadiyah. Haji Maskot, nang bos pasir baru orang Pesengan. Nah, malah menyurat-nyurati lawan Guru Sukri, Guru Sukri asalnya baca di Pakauman. Iya. Nyurat-nyurati. Sekalinya dina diuji sebenarnya. Iya, iya. Setrop, meninggal ini. Nah, ading pemulung sebenarnya kan seberangan. Masih, ya Allah, ini salah nyekolahkan. Menghantam guru-guru sini, ulama-ulama di sini. Nah, datang. Jadi kita hati-hati nyekolahkan begini begininya. Nah, begini sekolah di Jawa di mana? Di Mesir. Di Mesir nang di mana? Nah, daripada Aswad anak Sari tadi lah nang meriwayatkan. Dan lagi tiada mufakat Allah satu rasul daripada, dan tiada membangkitkan, misalnya membangkitkan Allah satu rasul dari dahulu hingga sekarang sampai Nabi Muhammad, hanya menyuruh mereka itu akan umatnya bahwa berkata mereka itu Allah maujud. Nah, itu sepakat artinya. Semunyaan rasul disuruh Tuhan mengatakan Allah itu ada, Allah maujud. Ya, nang mun kita jikir jadinya nang la ilaha illallah, tidak ada Tuhan melainkan Allah. Gitu kan. Lalu urang maknanya macam-macam tuh, Allah maujud, Allah ma'bud, nang tidak ada Tuhan Allah tadi. Mun maujud artinya Tuhan selalu ada, mun ma'bud Allah nang disembah. Tidak ada nang disembah selain Allah. Dan hanya menyuruh mereka itu berkata, "La ilaha illallah." Nang kita nih, la ilaha illallah, nah, nang umat Nabi lain, lain tuh jikirnya. Ya, lain, nah. Nya kada bahasa Arab gini, cuma pahamannya gitu jua. Nya kada bertahan bahasa Arab aja, anu, Injil lawan Taurat aja. Nah, aslinya kada bahasa Arab. Ibrani rasanya, anu, Injil, Taurat, ya, anu, Suryani, anu, Injil. Nah, nang kitab bahasa Arab, kitab Nabi Muhammad, iya, nabinya Nabi Arab, bahasa Arab. Itu sudah ditentukan Tuhan mulai Nabi kita lahir, bahwa Nabi akhir zaman urang Arab. Nabi terakhir, itulah sudah pilihan yang paling bagus. Nabi tetap. Makanya seandainya benarnya lain Nabi itu orang Indonesia, mungkin Quran bahasa Indonesia. Cuma kada boleh lagi dialih ke bahasa lain. Itu nang mengalih ke bahasa Arab itu dinai malaikat. Malaikat dengan kalamullah nang tiada ada suara dari huruf itu kan ya. Tuhan berfirman, tetap yang itu jua dibahasakan ke Jibril. Jibril membahasakan ke bahasa Nabi Muhammad. Mun kita maalih ke bahasa lain, belum tentu sama lawan handak nang sebenarnya nang didangar Jibril kita. Jadi kada boleh Quran dialih ke lain. Ke Jibril nang maalih ke bahasa Arab itu. Jibril itu tahu bahasa-bahasa Arab. Nah, itu tuh. Jangan kita alih lagi. Jadi kada benar Quran itu dialih dengan bahasa lain. Nah, cuma timbang-timbang kada membaca, jadi lain orang sekolah Arab, kada bisa baca Quran, lalu ada Quran Latin. Salah jua bacaannya. Salah, alih. Nah. Nya alif lam tu ada artinya, walaupun kada tabaca. Dia kada ada bah dibaca tu hilang alif lam, alif lam syamsiah. Nah, Abdurrahman. Alif lam tu Ar-Rahman yang itu, yang ditulis Latin apa? Nya ada pang alif lam itu mah, tulis alif lamnya itu di Latin. Ya lah, banyak nang huruf tu ada hilang di bacaannya. Lah, ittaqullah. Berapa huruf hilang? Empat. Tulis Latin. Di Quran nang hilang-hilang tu ada maknanya. Ha, makanya itu jadi apa diulah? Ittaqullah berapa nyaman hilang? Waw, alif, alif, lam. Tahu lah? Lam itu dua Allah itu. Semua itu ada arti. Ditulis Latin, tidak ada. Makanya aku dinai baca Latin Quran tu nah. Diingat aku. Nah, baru paham. Aku ingatakan bacaan Arabnya, ayat dapat. Nah, oh, Arabnya ini, ingatan. Nah. Cuma ditimbang-timbang tadi nang orang kada sekolah Arab biasa, lalu kada bisa baca lalunya. Tiada membangkitkan Allah satu rasul dari dahulu hingga sekarang menyuruh, artinya melainkan, maksudnya melainkan menyuruh akan umatnya bahwa berkata mereka itu Allah maujud, artinya ada, dan hanya menyuruh mereka itu berkata la ilaha illallah dengan bahasa Arabnya. Karena menyatakan bahwasanya yang lain itu tiada patut bahwa disembah, kada bagus, kada bujur. Nah, jadi makanya la ilaha itu nang bisa jua maknanya tidak ada yang disembah yang sebenarnya melainkan Allah. Jadi jangan disembah yang lain. Nang ngaran nyembah itu bukannya nang sembahyang aja, Pak Ji. Bila mengerjakan itu sesuatu karena Allah, menyembah Allah. Huma. Jadi, nah, nang huma-huma nih, batani atau cara usaha lain. Mun niatnya itu hasilnya untuk agama karena Allah ngarannya, menyembah Allah, apalagi berdoa. Makanya ini ya sembahyang. Doa itu, sembahyang itu ada dua, ada makna istilah, ada makna logat, logat doa. Rabbana atina fid dunya hasanah, menyembah ngarannya. Rabbana hab lana min azwajina. Ini anu baca banyak-banyak tadi ya. Min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana la tuzigh qulubana. Ini dikatakan namanya jangan diambil pahaman di hati. Ba'da idz hadaitana, sasudah barangnya engkau beri petunjuk kami. Wa hab lana, dan berilah olehmu bagi kami, min ladunka, ilmu nang di sisi engkau. Innaka antal wahhab. Ha, akhir tasdid, dapat tasdid. Wahhab. Han, itu menyembah hukumnya. Jadi orang berdoa itu pahala. Nyembah Tuhan jua. Yang lain pang, semua ibadat nang paling ganal sembahyang. Ya doa ini nyembah Tuhan jua. Doa aja lah. Kada ada si sembahyang. Doa nang paling hebat, paling bagus sudah sembahyang. Nang paling bagus pulang nang dalam sembahyang. Nah, iya nang kita baca tuh. Nah, waktu kata Rasul, Rabbighfirli, warhamni, warfa'ni, wajburni, warzuqni, wahdini, wa'afini, wa'fu anni. Nah, doa. Doa jua gitu. Jadi di dalam sembahyang pulang begini, apalagi nang paling harat tuh doa jar mana kunut, makanya berdiri baca. Allahumma hdina fiman hadait, wa afina fiman afait, wa tawallana fiman tawallait. Itu munnya dikabulkan Tuhan, kita mesti jadi orang hebat di kampung. Itu doa untuk dia. Beri petunjuk olehmu seperti orang yang dia beri petunjuk. Apalagi kita bayangkan siapa yang pintar. Wa afina fiman afait, dan sehatakan ulun seperti orang yang disehatakan. Nah, afina fiman afait. Wa tawallana, beri ulun wilayah, nah pangkat. Fiman tawallait, nah siapa nih? Udah pangkat jua. Kada pangkat dunia, pangkat akhirat lebih hebat. Biar kita kada jadi napa-apa di kampung, bakalah asa di akhirat kita jadi orang nang tinggi derajat, nah pangkat akhirat. Nah itu dikunut lah. Jadi makanya kita ya kawa jemaah dia, terutama aku sendiri, berdoa dan apapun yang kita baca, yang kita gawi sampai meresap di hati kecil kita. Nah, jadi timbul hobi dan rami bagi khusyuk, ikhlas. Nah, apalagi kita kajian tuha-tuha ini selalu hati hendak mendekatkan diri kepada Allah. Nah, tadilah tiada yang patut, artinya bahwa disembah, supaya menolakkan waham atau sangkaan makhluk bahwasanya ibadah akan berhala itu mendampingkan diri. Jarnya orang nang menyembah berhala, mendampingkan itu mendekatkan diri, damping ngarannya, orang bahari damping panar ya. Mendampingkan diri mereka itu kepada Allah, Allah kan meredai nang itu. Walaupun inya alasan nang itu aja, mun aja nyembah patung itu jar nang alimnya nih, orang kafir itu bukan nyembah itu lah, kan mendekatkan, membayangkan sendiri, kayak itu kan Tuhannya, coba dibayang-bayangakan, lain kita membayangkan guru tadi, gambar sini kita andap, dasar itu baru di sini, bahari. Allah, itu gin lah mun agama Islam ini kada boleh kita ulah patung. Jadi kalau ikam nang bisa keterampilan anak, pina handak keterampilan diulah-ulah patung, alihkan ke lain aja. Karena agama kada mengizinkan. Soalnya gini aja, bila orang ulah-ulah patung itu, kena di akhirat mana atau ulah apa, burung-burungan kah, kucing-kucingan kah, nang udah baikung tu nah, disuruh Tuhan rohiakan, dan inya mengeluh ke Tuhan minta rohiakan. Kasiannya. Jadi ke Tuhan rohiakan ya, Mak. Kita kada memuatikan rohnya, kita ditimbai ke neraka. Nauzubillah. Jangan ulah patung-patung itu lah. Nah. Menggambar nang kada bisa kada apa-apa. Kalau nang bisa itu termasuk patung. Maka mun aku, aku pang lah, anakku kah, cucu kah, pokoknya kada pernah boneka-boneka itu. Cuma nang bahayanya, urang bilang nukar, rubah, mak, keluarkan kaya duitnya. Nah, ini kita ada dalih karena mambisai anak. Kaya itu karena inya nangis aja, anak murid di urang itu. Apalagi anak ambil di urang, urang penyarikan pulang. Mama indah kita. Nah, coba jangan kita dulu itu. Karena alasan boleh. Nah, itu alasannya. Nah, tadi sedikit lagi menyampaikan ke titik. Makhluk bahwasanya ibadah akan berhala itu, jadi yang menyembah tadi, mendampingkan atau mendekatkan diri mereka itu kepada Allah Ta'ala, karena kata mereka itu, haula'i syufa'a, ingat itu dulu. Nah, mudah-mudahan dengan berkat kita baca kitab ini, Allah Ta'ala memberikan umur, makan rezeki halal, diampuni dosa-dosa kita, ibu bapa kita, jiran kita, keluarga kita. Mudah-mudahan kita sekalian Allah mati iman di kubur dalam surga. Bismillah Nabi Yusuf, Al-Fatihah. Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Amin. Hasanah, fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah. Minna minkum.